U njedzeljovim televizijnim magazinu budeme emitovat zvit zo tribini Evropska prestolnica kulturi i Rusnaci u Novim Sadze, kotra otrimana 19. marca u našej cerkvi u Novim Sadze. Na sajmu obrazovanja Drahokazi, kotri školjarom, rodičom i profesorom ukazuje na možljivosti u našej obrazovnej sistemi, osnovna škola Svetozar Miletić zo Zverbasu dostala zlatnu medalju za kvalitet roboti. 23. marca dramski memorijal Petra Rizniča Đađi naščiveli đurđovski i novosadski školjare, ktori uča ruski jazik i odpatreli predstavu dramskog studija Art Keresturskog doma kulturi. Iščevše njevidno rišenje problema kravoh na farmi u ruskim Keresture. U Hotare Pinjvic za druga agronom pririhtuje žem za sadzenje krompljoh. U Vidzice i jak bulo na Keresturskim stretnucu štretnjih školoh UNESCO klubu Srbiji. Televizijni magazin na njedzelju na 20 hodin.